He is the Lord. We may be seated, but He is the Lord. How sweet to be honored by the Lord. You have a seat in the kingdom place because the king has honored you to become a king in his kingdom. My God, you have a seat that has been prepared, pre-prepared for you. Ndithetha ngoku mna, uhleli kwisitulo that has been pre-prepared for you to be seated in his kingdom. Ndibulisa umnikazi webandla. Ndiyambulisa umnikazi webandla. Ndiyambulisa umnikazi webandla. Hallelujah. Ndiyambulisa. Hallelujah. Ndiyambulisa, ndiyamkhathalela. Hallelujah. Yes, God. Andixelwanga, bangcwele, andicelwanga ukuba ndishumayele. But heyi, uThixo ulungile. Ndicelwe ukuba namhlanje khe ndincokole nabantu abatsha about Christ. Christ being the King. Not just a king, the anointed one forever. And it's so amazing that as we are here celebrating the Passover, but during this time of this Passover, uThixo athanda ukuthi simazi that he is the king forever. Because hlezi ithi kanti ucinga uba uyinkosi xa iyipasika qha. Forever. Hlezi ucinga uba yipasika emenze wayinkosi. Ubukhosi bakhe abuhlelanga kwipasika. But ipasika did something more for him. He was seated then after. You know, the kingdom of earth and the kingdom of God are not the same. And the problem when you understand the kingdom of earth, if you compare the kingdom of God, you will be mistaken. Because the kingdom of the earth, iqala ngokuhlalisa. Yeah, that's true. The kingdom of this earth, iqala ngokuhlalisa. But the kingdom of God, iqala ngokuyihambe. Ubonakale obu bukhosi that you are ready for the seat. As it is our, oh my God, it is our theme and vision of this church that who seated, the one that has overcome. In the book of Revelation, there is a chair as you have come. You could not be here from Cape Town. Ungakhange ugqithe ibhoda. You have to overcome the journey from N2 to enter here in order to get this seat. There are those who are in Cape Town that wish to be here, but they are not here. This is how the kingdom of God works. You know, there are people that think this kingdom, you will just get it by just wishing. Yeah. This is not the kingdom of wish. Bakhona abantu abatsha. Now uThixo athanda ukuthi sihlangane singabantu abatsha kweli xesha linje, so that singasindiswa nje but sibe sebukumkanini esibazi babongonaphakade. Unending kingdom. Ay, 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 ay. Ziyaphela ezinye i-kingdom. I can tell you, Shaka was once a king, but he's no longer a king. You are being told about the story of someone that was a king, that did great things for the Zulus, but no more a king today. But Christ is not that kind of a king. Before he came on earth, he was the king. Oh, yes. Alo hlabathi elimenze wangukumkani. He is kingdom, rule and reign prior and before anything that could even exist. If you don't understand that, tell me one thing that was created by God that is not here even today. Then you will understand how he ruled. If he said he made the sun, namhlanje likhona ilanga. Ukhona into otsho lapha? Lisekhona ilanga? Sisalibona ilanga? Leli lalenziwe singekabikho. Lalenziwe ngubani elalanga singekabikho? Yinkosi engapheliyo. Nanamhlanje likhona. It will only end when he says it must end. So we cannot even take this kingdom very light. But I want to go to ipoint yoba why after iminyaka emingaka sesisindisiwe, uThixo afuna ukubethelela le ndaba. When we celebrate his Passover, ndiyamthanda xa ethetha kwi-Exodus, when you talk about this Passover, uthi every woman here will carry a blessing that will reveal to every nation. Sithi those women libandla ngoku, noba uzazi noba uziqondi, if you are in Christ, you are carrying a blessing. Kunjalo. Yes, Lord. That's true. And this blessing is for the nations. So the king in you wants to rule over every nation. But if you fear a nation, you are delaying yourself, not the kingdom. Amen. Now, bantu abatsha, le kingdom iza kuthi, iza ngendlela esisimanga. We didn't even know it. And there's something eyayenza salahleka kuyo, because ndisaya kwi-theme, but I want us to understand le kingdom sesitha ngayo isuka phi. Genesis chapter 1 uthetha isimanga. Ndiyamqala, ndiyamthanda u-27, uthi mababe, uthi ubukhosi. How can you give ubukhosi ungekho sebukhosini? It's a very first point that shows that he is the king forever. Akakabikho umntu, but makabe. Awukaqondi, but unobukhosi. When God, awukazalwa, awukamazi uKristu, but unika ubukhosi. There is a gift eseyihleli ebubukhosi to rule. You have given a rulership here on earth, not in God's place, but thina we want to take a rulership in God, not in the earth. Athi nje uDavide xa ebona, athi ithi ihlabathi lelikaYehova, ayilo lakho, ubekwe nguYehova to be a ruler, but kwindawo kaYehova. Uthi nenzaliseko nemisiweyo, uthi waseka wazinzisa. You can be standing today because God has made you to stand. I don't care whatever things that you think you have, that you think that are making you to stand, but God has made you to stand because his kingship wants to stand on this earth. Ndiyabulisa tatam, ndiyabulisa mamam, ndiyabulisa kootata, prophetess, apostle, ndiyabulisa nonke igama lomfana Yesu Kristu. I am honored. Amen. I am honored to serve God under the anointing, because the kingdom of God is showing us that you serve under the you are not being anointed to move out. Yay. Because this anointing is iyasiphazamisa. Hey. Xa uyifumana ucinga yayophuma. Yo, yo, yo. Come on, folks. Christ has been the king. He never moved out because he was anointed. He stayed and continued to do the Father's will. Hey. To do the Father's will. The kingdom, ibusy ihleli kwi-Father's will. Yes, I know that I am anointed. I have been anointed. I am appointed. But the appointed and the anointing doesn't allow me to move out. Doesn't give me any permission to say, now that I have this, I must move out. Instead, indenza ndifuna ukuhlala ngakumbi because I understand. Ithi xa ithetha kumaGalati chapter 4, ngoku esengunyana, ithi man zonke izinto zinikelwa, but because of esengunyana funeka abonakalise ukuba he's ready. Yewethu, do you know that take physical, you have an inheritance kowenu umzala ayibhalileyo secretly that you don't know? Ayiyeki uba yeyakho because ungayazi. It doesn't stop where yakho and ayiyeki uba ne-rightful, but up until kufika ixesha layo. And xa lifika ixesha layo, is for you to fulfill. Oh my God. Ndizothetha nabantu abatsha. Stop, stop, stop it, stop it, stop it. To serve, ungathi ufuna useva kanti uyazazi uba ugusha into kobu bubukumkani uza kwenzakala. You know, we were raised ngamaxhewukazi ayesithi uThixo ka-Abraham, uThixo kaYakobi, uThixo kaIsake, because they understand why in this time, Tata, of salvation there is no generation. Why is this time of salvation is breaking the chain of generation? Because it's no longer the kingdom, but xa uThixo thetha nam, tell us ibandla lingangqinela. And thank you that they are leaders, people that abathunywe nguThixo. Last year, mamam notatam nabo bonke abantu ababizwe nguThixo, God gave me a message that every pulpit that I will enter here in PE this year and around PE, around South Africa and around the world. Hallelujah. What you must say this. It is high time, mama, sihluthi zonke. That is why namhlanje uThixo sihleli senza into yoba I didn't know that he was preparing what when he was telling me about sifuneke sihluthiwe, because when we understand xa ehleli nesihlwele uthi uYesu wasikwa imfesane. Hey, ibandla sisihlwele, abantu abamazi uKristu balandela ngenxa yezonka. Abantu have been promised fair izinto ezingenakwenza nto naThixo, izinto ezinokwenza nabo, izinto ezikhukhumalisa inyama yabo. But uKristu is tired of that. Uthi xa ethetha kubafundi bakhe uthi hey, akho nto esinobadlisa yona abantu, balambile. Ungabona kugcwele, balambile. Hallelujah. Ndaphakama mandlele, ndaphakama ndaba ngeenyawo. Mos uThixo iindidi zabantu belambile, bejonge kaformal, beclean, isuti zinalalo kuthiwa lizembe. Oh my God. Ezinye ingobe benxibe ezi zi-on point, bedrayive izinto ezirayithi, what balambile. What I'm feeding my children that will obey my word. Yes. Wathi uMoya Ingcwele xa eyiveza le ndaba, wathi mamela, jonga into ezenzekayo in the church. There are two types of disciples. There are those who knows that ikhona into but bayayi-undermine. Hayi utata usikelelekile, hayi utata uphiwe, qha. Nkosi yami. Kuhamba abantu kule kingdom ngoku uThixo sekunikile uba be led by this person, ume kuqha. So ibonile kuthiwa ungahlali kule kuthiwa uhlala kuqha. Yo. Immediately uhlala kuqha, funeka uyazi uba you are under kingdom, Yes. you are not in him. Phelile ngawe. Kaloku Yo. kaloku siyaya phaa kula maHebhere, ithi phaa kula maHebhere yena wenza okulungileyo. Iindlebe zakho must listen to what is good. Why uhlala kule nto iphethe? Which kingdom do you belong to? Yo. Who is your king? Uthi xa eyiveza uba ole ndawo, uthi as they are saying, oh Nkosi yam. Ethe Uthi Nkosi. uthomnye, uthomnye, uthomnye. Hey, ngasendisondele kubantu abatsha. Oh. I so pray to God. Ningabambeka. I speak a prophecy. Amen. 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 This is a generation that will not move and say, "Ndiqala into yam." But they will continue with what God has already started. Umsebenzi esikuwo sowugqityiwe, kunini kuqalwa. Kunini kuqalwa. When are we going to fulfill what God has already? Uthi le nto sendiyigqibile, kunini uqala? Usaplana, so let him osaziyo uba kweyam indawo ndakwenza kanje. Hallelujah. But the second one, ithi kuthi le disciples, uyabuza uba singazifumana phi zonke. Ezinokondla abantu. Uthi yu apha entlango. Heyi, uThixo wandiveza wathi ibandla lisentlango because abantu abaserious uhamba tata nabantu ababini, uyazi uba nawe sowuthandaza uba sowubona ukuthi uThixo akubonise lethu kugcwele nje uba Thixo akubonise lethu because usentlango. Uthi uThixo mamela ke, abantu basentlango baya-understanda whatever that we have is enough for us. Praise the Lord. Hayi, awuyazi amaSirayeli, they were receiving imana of that day to feed them for that day. It is enough for us. I cannot look at the neighbor's place because I don't know what their kingdom is. I must look where I am and understand. Hey wethu, iSouth Africa ibangela into yoba ibe phantsi, ubukumkani babo bulawula ngobukumkani bamanye amazwe. Indeed. Yeah. How can you rule in the kingdom of God with another kingdom? Yeah. Hayi, ndine-right. Hayi, mntu omtsha. Ngojoyina i-ANC kuyomamela amalungelo. Yeah. Ama-rights are worthless. Apha sikuKrestu. Ithi ngoku emkhulu akathanga ubukhulu bakhe wabenza balixhoba. I don't care nokuba ndlela ubona ingathi usistar, usistar for uba uanala kubekho abelusi abazawulandela basondele kuKrestu. Abantu abasondele kuKrestu because istar are intimidating ngabantu ebandleni. UThixo senyuli istars, they are not leading people to Christ, but istars ezikhoyo, they are leading people to themselves. Hallelujah. Sewuthixo relaxile, seyazi uba uyabona lo msebenzi ndiwuqalileyo apha kule ndawo because ucinga ingawe because inedestiny, inendawo yokuba. You are here because God wants your place to be here. Nangoku ukuba ungekho obedient, ungazoyimamela inkokheli yakho ukuba kuthiwa kuyiwe eBhayi, uqonda uba zinintsi iipasika eKapa, zinintsi iipasika ePlat, I can go and visit other place. But because you understand the obedience, ikwenze ungenamali ukuthi I'm sacrificing because I know God has given me a leader for the purpose. Kuzawuthiwa bekumnandi epasikeni, uyive loo nto uzumamele. Wonke umntu uzawuthi bekumnandi, uthi xa ethumelela ividiyo. Have you ever received a video? Uthi xa umamela uqoba, kupho kumnandi. Uthe ndingayiva amanye nto. Hamba ndiyamva, ndiyamva uthi uyifumene. Ibiyintoni le nto? Because it was not for you. Mhlawumbi ingakukudla kubo. Kodwa wena namhlanje uThixo uthande into yoba mabe lapha, uzofumana oku yekutya ukrokra. Ndandikhule ekhaya mna, umntu ophakelweyo ejonge kwenye ipleyiti ebethwa engekafumani adathoba utata uzawusele ephungula ngalapha kuwe because ingxaki intliziyo yakhe ayaneli. Now le ndawo it's meant for you to feed you, instead kwenza ulamba because elekuphaka uyakrokra. Uthi kuThixo kule ndawo, uthi athi okay, I don't have time to argue with you two guys, but I like you when you say there is a bread, bring the bread, but the bread must be taken from the boy. There are boys. My brother, there are boys that are carrying the bread. They are carrying the fish. Izinto ezimele uba zidliswa abantu bakaThixo. But these things are being carried by the boys because njengoba beziphethe, uyamazi umntana ophethe ilantshi? Thixo wandidomesithela loo nto. Sezawushera ujonga abantu abanelentse emgqetse njengaye. Uba ukho kule level yale lanti yakhe, uzawuvinjwa uhlukunyezwe. Hallelujah. Because ayikho for ukondla, ikholo for uintimidate those who don't have. Wathi uThixo xa iveza okwesibini wathi the second thing about these children is because they are boys. Uyabona iBhayibhile ingakuxelela uba uyiboy, it means you don't have umnqophiso noThixo. You don't belong to the kingdom. Yes, Lord. Ufumene izinto not ngendlela eright. You are uncircumcised. Kukho izinto ezingaluswanga kuwe. Hallelujah. Kanti ngexesha uhlala emzalini, ndithi man, ndithi even uIshmael kuzoluke kwadinga into babe close to the parent. Ndithi uIshmayeli yena kuqala akolukanga engakhange kuvuma umzali. If you have been circumcised without your parent, you are not circumcised. Wenze izinto kudala sasikhula, a child who just take the decision kuthiwe lihlazo. Ubona ootata bethetha bodwa, siyazi le nto yenziwe yile ntwana. Because you make a huge decision about yourself that could put your life in death. Yeah. Wathi ubawo every time ndayixelela kubazali bam, tata, every time before I can share the message, I need to tell people that if you are of the kingdom, zihluthi zonke emakhwenkweni, ziyahluthwa spiritual. We are not fighting. We are not fighting nanyama nagazi, but we are fighting with spirituality. Ziyahluthwa. Principalities in the realms ziyahluthwa. You can stand as a child, ubone ume uhluthi zonke emakhwenkweni, uthi Thixo, we cannot not le nto ubuhlukumezeka uba abasikeleleki. Kutheni mna andisefundiswe? Hey, thatha izonke emakhwenkweni. Now we are here. We are here. Ndicela ozawuhamba nam noba ngowesisozo kulo Hebrews chapter 1. Undifundele la verse 2. Ndingavuya kukho izinto nje sisaya kule nto ukuba uThixo simazi uKristu. He is the King. Mercy, the Most High. Oh yes, Lord. Mercy, Oh yes, Jesus. mercy, Mercy. mercy.